Nzianmei nunc guay na tei neihloumei salam rui thuanc riu e, gayna bam gay khang e twna lwm e. Sei hei ni gaymei Ravguangc rui aniu mei guayna ta katuang lat hei kathay dat khang, kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc kuna bam gay khou. Sei hei aniu rui na nzianmei Khangchiuluan Baptist Church rui na lu, hymdaih lu, kaseng 252 tei heikumna zaylou puni. Heikumna Khangchiuluan twmei tuang kaba hei thay ni ta thu, chwn cham lung chammei twna aniu Nrungmei lat khou rui na thana the. Nrungmei tuang dictionary kathanc pammei khou ta zauc ta thay puni. Kaniw rui na suanloumei nunc guayna khou khatni kaniw tuang church kailuangc guayna khou chwn cham lung chammei, nzianmei bu thau kandi o twmei tei kumna salou ni the. Aniu rui na thay e, ta kamei ganv khou Johan tuang latrik khou rui na kathayna bam tuang e. Hei kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista hei thow cho, Jisu hei thow si cho twmei aniu kumna kathayna bam tuang the. Heikumna aniu rui na sa kan e twmei thu maansei guang khat ta thay khou ti ta katuang zanc, kabang gaymei zanc guayna tei khatni katuang title tei mbuna kathaymei na gu ri thei aniu kalam ta thay diang puni twna aniu kathayna bam tuang the. Mbu layna tau hei Jihudimei, Israelmei nunc hei zanc phukmei ganv khou mpeyna kha siksinna phuak e. Kaniw tuang khwang kumhmei tei kaguayna tei zauc lana phuaklou e twmei thu, zanc khou rui na taanc nimei, rui nimei, kakheiliak, kalun kaliak kaguay hei nai the. Heikum twmei thu zanc hei kalummei le kazauhna kaniw hei phuak e. Heikumna Jihudimei tuang lam hei, pu ramh ta pui lam hei thay khou ti ta kaniw tuang zanc tei, kummei ta title tei thanna thay the aniu, kaniw lam ta thay diang e twmei ta kumna salou ni e. Heikumna ta kamei ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista tuang title kanei kathumh aniu zauc key kan the. Lat twmei hei nai bam khwan e tu e. Heikumna lat hei zei pumc zanc pumc swna nguanlou kan e. Khatni Ravguangc Jisu Khrista hei kandih tuang riu ki the twmei ta aniu zauc kan the. Asei hei Ravguangc Jisu Khrista tuang zanc khatni title akhat hei aniu zauc cham dat khang sw khou. Mi kiu thu Ravguangc Jisu Khrista hei Ravguangc na lauziu kiu the twmei tuang title hei zauc khou, kuidunmei tuang Bible bam hei Johan tuang kadum reymei, kadum 1 tuang 29 tei heikumna zauc ta aniu thay puni twmei thu, John the Baptist rui na Jordan tuang duibaek khou maansei guay ta duiluplouna bam khou hei Poubauhmei Jisu Khrista ta guang the tu e. Ta guang rap tu khou kamei how rap tu the, how rap tu mak kamei thay the. Heikumna kaziap nunc guayna khou tei John rui sa the. Hei kiu thu, tau ta guangmeipu hei Ravguangc tuang lauziu the. Heikumna kamei rui na kandih tuang paap guay tei kuaklou nipu the twna kamei rui na how huna, thay huna salou kan, sa ndauhlou kan the. Heikumna aniu rui na ningtow khou twmei thu John the Baptist le Jisu hei khatna sini ariu kan mak ge, kanei hei zauc thay nuh mak ge, khat khat ta thay nuh mak ge. Tiki thu John rui na how ra mak kumna thay pat ra the. Twmei thu Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc tuang lauziu na, Passover kum tu kaanv patmei tuang ngai tuang lauziu akhat swna kamei how pat kan the. Kumna kamei rui na kazei kailou kan nimei tei khatni kazei kailouna kandihmei tuang paap guay kuaklou nimei tei thay hu how huna John rui na heikumna saloumei ta aniu thay the. Heikumna sa kan kumna Jisu Khrista hei Ravguangc tuang lauziu kiu the twmei hei thay khou tw tei thu katuang pumtan katik kahym thay khou tw tei thu Israelmei kum tei Jihudimei tuang chapriak kaniw tuang khum ngai kadai swna kanei hei aniu kathay khang kage nai e. Hei kiu thu, tau kaanv patmei ngai kum ta Passover twmei tuang ngai hei aniu thay nthan khang kage nai e. Khatni Yom Kippur kum thei Day of Atonement heikum thei, kandihmei guay rui na Ravguangc khou kuak kaniw tuang paap kuaklou khang naimei tingmik twmei tuang mung hei hei kanei hei aniu thay khang zauc khou, reymei khou kaniw Passover kanduak kamei kumna tha hei kaniw tei kanlou kamei tuang kum thei zayri kamei tuang tingmik twmei hei aniu kahow kamei ta thay e. Egypt kandih khou rui kahow kan tuang e. Mi hei aniu rui na alauna khou rui chuna thayna bammei tuang pary di the. Twmei thu Ravguangc rui na Pharaoh tuang lungning hei ti gay tan kamei tei sumbuy gay khang kamei kathiak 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 sw gay kan the. Twmei thu, Israelmei nunc ti hei ningthow ti khang, bang khou rui na ningthow swna tat dat kan diu khang twna Pharaoh ti hei kathiak kathiak khou ntaanv guang the tiki thu, khat sini guang tang ngam khe, nkhamh khou thu Ravguangc rui na kathiak khat sw the. Hei kiu thu kum bo, Israelmei nunc guayna khou kamei rui na sandauhlou kan the. Nangniw rui na lauziu kuanc khou rui na, lauziu gay liangmei, kalun gay liangmei, kapumc gay liangmei, nthuih liangmei, kanac kanu ramh guayna nthuih liangmei ti hei kapah lana, kapah pat lana, kakuanc khou rui na kabamv kha khou lou tho, zaengna neina thumh khang, tuzaenghmei tuang ki ti tho, heikum maansei gaanv khat rui na zausin tho, kamei hei kabiu dat nuh khe, tana dat nuh khe, heikumna zaengna neina thumh hei kapah pat lana lou tho. Mei kumna nrianloumei tuang tingmik hei, guang tangpui tei mi tuang lauziu na ti hei swluai lana kazei tei nangniw tuang kaikham khou teilou tho, na Ravguangc rui salou the. Heikumna nrianloumei tuang tingmik guang tang khou Israelmei nunc guay, gaymei nunc guayna rui thu, Ravguangc tuang lat ta chuna piuna, lauziu ti hei swluailou lana, kaniw tuang kakham khou ta teilou the. Kumna Ravguangc rui saloumei thei lana, nangniw teilou tang a kakham bang a kapaeng kachi pat dari tho, dup tho, bam tho, heikumna ai taanv swlou pan the tw kamei tei piu the. Heikumna mei nungc tei zingbangc zipsung hei Ravguangc rui na baanchara, theihmei tuang baanchara hei mpatlou the. Hei kiu thu theihmei baanchara rui na kailuangc hei kumna ruan guang rap tu khou tho, zay ziu, lauziu zay teilou kamei tuang kai khou thu kamei ta gu kam mak khe. Tiki thu Israelmei puni, Egyptmei puni, lauziu tuang zay teilou makmei kai khou thu gut lana, kaniw khou nareymei guayna tu thu heikumna swluaina kumna thei kan the. Thuan thauna aniu rui thay e. O, kandih Egypt khou nai bam gaymei kai guayna hei, tau hei thei chumei pat timei thu kaniw hei zaeng sina kap ma kapmei tuang khwan rui na padik the. Heikumna tau Egyptmei nunc rui na sa the, hei thu nuh mak khe, hei khang sung si si ranvmei padak mak khou, nangniw nzianlouna hei tuang kandih hei mpatlouna ta ni di the twna zaenghuay kan the. Zaenghuaymei na ramh mak kaniw khou kasaeng kaphut, sentui senlan naimei guay hei tiilou kan the. Nangniw rui na hei saengkui khou piuna, zuanna ta thau, nzianlouna ta pat thau twna kaniw lanv guay ni tiilou kan the. Aniu rui na thay e, tau Israelmei nunc guayna rui na Egyptmei khang sung si lungc gaymei pat dat the, kalam thu kaniw tuang kasaeng kaphut lanv kaguay phungc a tat, tat dat kan the. Heikumna kaniw rui na tatmei saeng khou rav ta kalummei tuang ravcha kai kum e tei ravmaengc kasiamhmei kasaeng rui tabui tabui sw bam ngaimei tei kaniw rui tiiloumei tuang puat khou rui e twmei ta kumna salou ni the. Heikumna tau Pharaoh tuang lungning hei ni buay gay the, maansei rui ni nzianlouna tat tho tw the, kumna kaniw hei tat pat kan tuang the. Charynmei tuang kaanv pat kamei tuang ngai hei, mi nungc khou ta kahowna tingkum pum, Israelmei nunc hei mi tuang mung hei kumna observe sw e. Hei kiu thu zaeng chanei ramh mak ge the tachat, heikumna suai dat mak nga tingkum pum hei heikumna kaniw hei ngaina guangmei tuang the. Heikumna aniu rui na thaylou khou twmei hei, Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc tuang lauziu na nthanmei the, nthanmei the twna thaymei twmei thu khatni Israelmei rui na nangniw lauziu kuanc khou rui na gay liangmei ta kapah pat ro twmei ta kumna Ravguangc hei ni katuang lauziu gay liangmei, nthan liangmei kapah pat tuang the. Mi kiu thu kumna thay bo tiki, tau hei aniu rui na Palm Sunday twna thaynamei tuang tingmik hei Ravguangc rui na katuang lauziu kapah patmei tuang tingmik the. Heikumna kamei rui na gadha tuang a guangc khou tei maansei guayna khou na Ravguangc rui lialou tuang the. Mi hei rui na kapah patloumei tuang lauziu, atuang ravcha khou nangniw khang theiclou nimei tuang lauziu kiu the twna nsin bammei tuang e. Tiki maansei gangdai rui na guang a how lan the, thay lan the, ning lan the. Kaniw rui thu lauziu khang zauclou mak khe na, kaniw thu guangc, kaniw tuang guangc sw nimei khang ta kumna zauc pat the. Heikumna kaniw rui na neihlouna Hosana, Hosana kau bam sini, Ravguangc Jisu Khrista thu kazaeng si the, karam kiu thu kati hei ning lan the, how lan the, thay lan the. Heikumna kazaeng simei twmei kiu thu tau hei neihlouna Hosana kauna riulouna, tau hei ram, nuang nuang sina tabang gaymei nunc hei neih khat ram mak nga thu kummei ta asat mak nga, ati hei ganv pat lana thei kandi tho twna latsi latrou kumna kau bam nimei nunc ning the ni twna kamei hei thay lana thay hu lana how mak kang khou Poubauhmei Jisu Khrista hei thu mpeyna kha kalungning katuak nga tagut kamei tuang tingmik ta the. Heikumna sa kam kumna Nriloumei tuang tingmik tangc rap tu khou thu, ta Ravguangc tuang ravcha twmei thu Calvary Cross khou katuang lauziu, nthan kamei tuang lauziu hei, heikumna theina kazei hei, kandih tuang paap kuaklou khang twna kailou kamei tei aniu thay the. Tukumhna Ravguangc tuang lauziu hei nthanmei lauziu e twna thay cho tw e the. Bible khou kabam kabam khou mpeyna kha nai e, kumna kamei hei paap twmei katsi kakhou mak ge. Tingkum kathumh kamei rui ministry swmei na ramh nga tingkum tamru hei hu khou lungc kamei kaguayna khou kamei hei kakheiliak kum ge ta kapumc kum ge ta nthiammei twmei kakhou khou ngam mak ge, bou kailou kam makmei kamei nthan thiak thimei lauziu e twmei thay e. Mbu layna Pilate governor ruina sa patlou kamei tuang lat khou rui na aniu lou nuh e. Twmei thu maansei nunc guay rui na mi ti hei latzan sw tho, swluai tho twna tiipat khou tau Governor Pilate rui na Jisu Khrista ti hei lat than the, zauc kei zauc ku the, zauc pat, zauc gut the, kathuk kamei zauc gut the, tiki kakhuay khat si mak khe. Heikumna kamei rui sa kan the, ai zauc the tiki kakhuay khat si mak e. Heikumna kakhuay mak kan pu ti hei ai tukumhna latzan sw ni cho, nangniw rui na sw ni nimei thiak sw tho twna, ai thu karuh khou khat si latzan sw ngam mak ge, ai thu abaanc khiu the tw kamei tei mei khou tu rui na nthanna thay the twmei thu Poubauhmei Jisu Khrista hei Ravguangc tuang lauziu nthan kamei, ravcha khou kanlou nuhmei, diu nuhmei tuang lauziu e. Heikumna kamei rui na nriloumei tuang ganv takmei ganv khou Calvary Cross khou kailou kamei tuang zei thu charynmei tuang pumtan nai kan tuang the. Twmei thu Israelmei nunc ti hei bang khou rui na zay duaklouna kan tikalou kamei tei, kumna theihmei khou rui tikalou kamei khatni ningtha tiilou kum kumna mei tuang Jisu Khrista tuang zei rui na aniu ta paap tuang bangc swna bam khou rui na aniu ta ningtha swlou the. Khatni aniu khou phuam tanamei tuang paap azuh guay rui na, daihmei paap ni, nthiammei paap ni, khiu nthanlou ngammei tuang ngamv hei naimei tuang the, charynmei tuang lauziu tuang zei tuang ngamv hei charynmei tuang e. Ravguangc tuang lauziu tuang zei tuang ngamv hei charyn e twmei hei heikumna salou kaluai da ni e. Katuang pumtan hei charyn e twmei thu ntau hei Adam khou rui na pun patlouna ntau tuang kin na ramh nga guang nimei kin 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 azuh guayna tuang paap daihmei nthiammei kaguay tei ni khiu nthanlou ngammei tuang ngamv hei naimei the twmei the. Aniu thaylou khou charynmei ngamv de. Heikumna aniu rui na thaylou khou twmei thu kalau sa kanmei kumna tau hei kan pat kanmei ngai, kan patmei ngai kahowmei Egypt khou kahow the tw the. Heikumna tau hei baanchara theihmei baanchara tat ruan guang khou tei Israelmei bam khwan sini Ravguangc tuang khwan hei chuna chuna taanv hei taanc pat mak nga lauziu tuang zei hei teilou makmei kai gaanvsaekc ni nai e. Heikumna hei teilou makmei kai khou ta thu Israelmei bammei na kaniw nac nac reymei ta kumna thei kan de. Nzianmei nunc guay le, nang ai Christian the twna mung sa khou mi tuang church khou azanc chalou the tw bam sini, aniu tuang panty khou Ravguangc tuang lauziu tuang zei hei teilou mak ge the thu aniu khang ningtha hei phang tuang mak ge, aniu tuang paap hei khiu nthanlou ngam mak ge twmei hei kumna salou ni e. Zingmei khou rui gaymei hei gaymei khou tikan patlou ngam mak ge, thei nimei khou rui na ringcsuangmei panty lou taw ngam mak ge twmei salou ni e. Teiloumei, lauziu zei teiloumei aniu khou twmei thu Ravguangc Jisu Khrista ta aniu lungning saeng rui, aniu pum, aniu bumaengc, aniu du kaguayna khou rui kata lwm ni the. Khatni Ravguangc tuang lauziu tuang zei hei pumtan nai e twna lwmna hei tuang zaeng ta laa lana aniu lwmna tak gu khang kage nai e twmei ta heikumna salou ni the. Heikumna salou da ni e twmei thu Ravguangc rui na katuang than kamei tuang lauziu kai kaloumei tu rui na biu the. Nangniw tingkum tingkum khou hei tuang ngai hei observe sw lana lauziu kummei ta khouringh tuang zei hei ti kai bammei hei kai taanv sini nuh the twna Ravguangc rui na heikumna salou tuang the. Kalam kiu thu, tau hei Egypt khou patlou kamei tei ningtow khang swna tingkum pum tingkum pum kaniw sw the. Heikumna tingkum pum swmei ganv khou amuh nunc guay hei kaniw lungning tana the. Corruption mpeyna khou guang the twmei thu maansei nunc guayna khou salou the. Kalam kiu thu kaikhun guayna rui na lauziu nthanmei ti hei ravcha khou kalou ra nimei tuang mung tina. Heikumna thu nangniw rui na ravcha khou kalou nimei ziu lauziu hei thu aniu khou rui na liu ni di the. Ravkai hu khou tei lauziu kuan tat ti ramei talou the. Hei khou tei hei thu kalou nuhmei tuang lauziu pang the twna amuh nunc rui na zuan the. Zuanmei hei kaman hei charynna kung the. Kum timei thu lungcsimei nunc tu ryanra the. Kaniw hei, as, tu zangmei tuang ni kasut the, puatlou nimei ni kasut the. Mi tuang lauziu kiu lou taw lana, apaap kiu kuaklouna khatni suaihiam hei akai khang phang taw ta luai thei chau twna syan hei kachwn kachwnna mi tuang lauziu hei kung bam sini liu bammei tuang the. Heikum tina tingkum tingkum khou kumna sw bammei hei Ravguangc zauclou rap tu khou thu mpeyna kha nungai mak khe, pian mak khe, mbu layna amu nunc rui na, hei ti kaniw lungning tanana, kaniw lungning khou khun raumei naina, agaymei tuang padik nai bammei hei ni kamei kahaw mak khe. Kaniw tuang chapriak khou tanana zauc lana Ravguangc ta zauc mak nga, Ravguangc daeng khou anac guang bammei ta kahaw mak khe. Heikum timei thu gay the, khouringh khou na tuang zei hei tana mphum the, taanv thau, thanliangmei, kage nai liangmei, charapmei, atuang lauziu na kalou pun the. Mi hei kaloumei rui na, luan guaymei rui na luai the, kandihmei guayna tuang paap hei kuklou ngammei tuang ngam naimei di the twna Ravguangc rui salou kan the. Tiki thu ganvsaekc thu hei ta chulou mak ganv tau nganvna kachap kariak khou guanglouna twmei thu apu apouc rui taloumei chapriak di the, Ravguangc rui chwnlou mak sini, kumlou mak sini, hei tuang lauziu, hei tuang chapriak hei takaina ni kumna ganvsaekc thu bam e, sansi e. Kumna aniu rui na kanei mak kathay nimei twmei thu Yom Kippur kum mak ge tei ta Day of Atonement kum mak ge tei, kandihmei tuang paap guay, tingkum khum tuang paap guay kuaklou khang Ravguangc khou neimei tingmik khat the. Heikumna mi tingmik hei mpeyna kha thu e, tiki kaanv patmei ngai le tina baihmei twmei thu mi tuang tingmik hei kaikhunc kaikhunc rui na thu lauziu khouringh khou na swluai dam khe, amu nunc rui na swluai e. Levites kaimei kaikhwang le amu nunc rui na swluai puni. Heikumna mi hei Ravguangc rui na sa e, lauziu na ramh e ziu ni. Heikumna huay si kaniw sini mi nung hei heikumna daw kaina Ravguangc kat re. Ki kamung daic liangmei, ai liangmei mung hei thu, ntau hei riang haekmei, riang haekmei kathumh tuang mung hei mpeyna kha nthuk liangmei the. Heikiu tu tukumh bo tiki amu daic liangmei pu tw rui na, ntau hei ziu twlou khou, ziu kalun gaymei, kanei lun cham rap rap, tingkum ni cham rap rap, machu ni cham rap rap, nthuih tik thimei kanei hei kamei luguang pan the. Luguangmei hei tukumh bo, kalou, sa kumna, hei riang kathumh, haekmei riang kathumh tuang mung e the. Heikumna mi tuang ziu hei kanei hei luguang rap tu khou, thingkhou khou hei zan kaneilou puni. Rav, hei ziu hei Ravguangc khang twna ntau hei ntauh paek khou hylou puni. Akhat rui na, Azazel khang twmei thu nthiammei tuang the, Seitaan khang e twna khamloumei tuang zanc hei ntauh kha khou hylou dat puni. Heikumna hei khuk khou tei kaneilou pun the. Heikumna amu daihmeipu tw rui na kabaanc num guan lana kamik tanguayna num guanna latpat pun the. Latpat rap tu khou, hei Ravguangc khang kalou nimei ziu the twna hyloumei paek tei, haekmei riang akhat ta lou lana kataw pun the. Kataw lana hei tuang ziu chei, nzat chei khou tei heikumna thaenglou pun the. Heikumna akhat kazanc Azazel twna hylou datmei tw rui na ziu akhat khou guang lit swna kaguang khou tei, kumna riang haekmei khat rui na kataw lana kumna kaguang khou tei thaenglou pun the, alailou pun the. Heikumna riang kathumhmei, haekmei kathumhmei tw rui thu, ravkai tuang chaengmun guan nimei tuang kakham khou tei heikumna karaklou pun the. Heikumna hei karaklou tang kamei tang thei amu akhat rui na, Azazel tuang ziu ti hei raeng taeng hang phungc pakan lana num khou zay lana khatni khou khou katunna swluai khang sw puni the. Kalam kiu thu mi tuang ziu tei kandih tuang paap guay phunlou tuang the. Simei rikru, tingdungmei guang nimei, ravsi, Seitaan tuang paap kaguayna tei mi tuang ziu khou tei phunlouna patlou kan tuang the, raeng taeng the. Heikumna khou khou ta katun luailou kan tuang the. Heikumna mi tuang ziu ta thu kailuangc khat chi gu dat nuh mak khe, kandih lungc khou khat chi gu dat nuh mak khe, thei nzut ta kan the. Heikumna sw bammei da khou tei amu daihmeipu tw rui na Ravguangc khang kalou nimei tuang ziu ta thu, kamei rui na zay kai lana Ravguangc khang kalou the. Hei tuang taanv hei tat luailouna bammei ganv khou kandihmei guay rui na mun thianglouna kalum mak gay tuang the. Aniu tuang tingkum khummei tuang paap hei kuaklou o, kuaklou o twna kalum mak gay puni the, kalum mak gay tuang ni the. Neih maring kalum bam the. Heikumna Ravguangc rui na dawlou mak sang, kumlou mak sang kaniw kalum bam bam the. Tukumna Ravguangc rui na dawlou datmei tei kumna thay ni tw e tei thu, tau hei riang haekmei, ravkai hu khou chaengmun khou karaklou kamei tei Ravguangc rui na kumlou the, chulou the, pian the tw e tei thu, mi tuang haekmei tuang riang tei gun kumna phut phum phum mak kamei chu hei charynna kalai pat ra the tu e. Hei khou ta rui na thay pan the. Hei tuang gun kumna phuan parap tu kan e tu maansei guayna rui na neihlouna Ravguangc rui na aniu tuang paap guay kuaklou the. Heikumna thuanc kumei tuang muang ta kumna lou dat rap the tu e. Heikumna mi tuang riang haengmei phuanmei tingguan padamei tuang hei thu Isaiah rui na predict swlou kamei, Isaiah kadum 1, kadai swna kariang 18 khou hylou kamei ta nangniw tuang paap guay hei haengmei kumna haeng bam khwan sini gun kumna tingphuan la dat puni. Khatni nangniw tuang paap hei haeng mumna bam khwan sini lauziu tuang hiu kumna tingphuan la dat puni twmei tuang lat sa ta tiiguang tangclouna bam tuang the. Tiki sa kamei kumna mi tuang mung hei Ravguangc Jisu Khrista rui na cross khou theiclou kamei tang ta thu riang hei ni kumna chu kalai dat kam khe. Khat si kalai dat kam khe. Kumna mi tuang Ravguangc Jisu Khrista rui na mi tuang mung, Yom Kippur tuang thuk kamei mung khatni riang kathumh tuang mung hei taanc thuilou kan the, mapung phoulou kan tuang the twmei kumna thay bo tu the. Cross khou taanclou kan tuang the twmei ta kumna thay chau tu the. Hei tuang haengmei riang kathumh hei aniu rui thay, Calvary cross khou Jisu Khrista rui theiclou kamei tei cross kathumh na e. Mi cross kathumh tei riang haengmei kathumh ta represent sw tuang the. Hei kiu tu tukum bo, Ravguangc Jisu Khrista rui katuang cross khou theiclou kamei tei Ravguangc khang kanlou kamei tuang lauziu nthanmei ta represent sw tuang the. Heikumna azeiza khang riang haengmei khat katalou kamei tei paap guay, kandihmei tuang paap guay phulou kamei ta rui na thow ta represent sw bo tiki cross akhat khou thaeng lana Ravguangc ta chanui swna, chapou swna, nsi lana bam kamei pu tei represent sw tuang the. Heikumna tau hei ravkai khou haengmei khou rui na phuanmei padatmei tuang riang ta represent swmei rui na Ravguangc daeng khou ganv khat pu rui na Ravguangc Jisu Khrista tei kakaipouc the twna laalou lana kamei rui na kakhang theiclou tuang ning e twna laalou kamei pu tei mei nungc ta rui na katuang paap guay tei tau hei haeng mum bam khwan sini, haeng bam khwan sini gun kumna sw phuanlou kan tuang the. Heikumna lauziu tuang, tau hei lauziu tuang gi tu kumna sw phuanlou dat kamei tuang e twmei tei heikumna hei dinc the. Heikumna riang haengmei tei, mung tei kummei ta kachap kariak tei Calvary cross khou rui na taanc thuy patlou kan tuang the. Tiki thu sa kamei kumna kaniw hei kaluai dat re. Tiki thu 30 AD kummei ganv khou ta kaluai dat re tiki tei machu ni kalai pat ta kam mak khe. Tiki thu kaniw thay nuh tuang di the. Hei tuang lauziu, Ravguangc tuang lauziu kai kamei tu luai the tw nuh tuang di the tiki thu heikum kam mak khe. Kaniw hei latliamna kachap kariak khou rui na kum gu kummei sansi e, sansimei e. Kum zaeng aniu tuang Christianmei nunc ni aniu chap riak gay asing bam sini khou tei aniu khou tei rui na ningthu rui khou Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista, Ravguangc tuang lauziu na swna kailou kamei tuang zei ta rui nthuk deng e, ngamv nai deng e, pumtan nai deng e, khou tuang zaeng ta louna lungc bam khou twmei hei kumna salou ni the. Nkhamh chuimei khou aniu rui na thaylou khou twmei thu, tau hei Ravguangc rui na heikumhmei tuang khouringh khou na hei zay kaina sw bammei hei ta nuh the, atuang lauziu khatni anac pou rui na kailou kamei ta biu the twmei tei aniu rui na thay the. Tiki thu, tau Israelmei nunc rui na tingkum tingkum khou, kaganv kaganv khou kaniw tuang paap kuaklou khang naimei kumna aniu hei ni nai bam khang thu kage nai e twmei ta kumna salou ni e. Twmei thu aniu hei paap kandih khou lungc bam di e, paap tuang pumc hei phungc a bam di e, Ravguangc rui na tiigu lihlou dat mak san thu aniu tuang paap hei daihmei nthiammei guay hei Calvary Cross khou kailou kamei tuang zei tuang zaeng ta lou lana aniu tuang paap hei kaganv kathuic kuaklou khang Ravguangc khou nai tan tana bam khang kage nai e twmei ta salou ni e. Ganv sa kei thu, hei Ravguangc Jisu Khrista hei theiliang kanei kathumh bam nina cho, kuaklou guay kan tu luai tiki, ta kamei tuang paap ta ni kuaklou the, guang nimei tuang paap ni kuaklou the, nuh the, nai dat bam si nuh the, kuaklou khang twna sa bam e. Mi ta thu latmei de, Ravguangc tuang lat rui na saloumei thu, kaganv kathuic nangniw hei, nangniw tuang paap hei kuaklou khang nai khang kage nai e twna Ravguangc rui na than thik thing a dinglou e. Nang pastor bam khatni nuh e, reverend bam khatni nuh e, aniu hei paapmei na rana de, kummei zaeng khou rui kaganv kathuic mi tuang Calvary Cross khou kailou kamei tuang zei ta zaeng ta lou lana aniu tuang paap hei kuaklou khang nai tan tana bam khou twmei hei salouna tang kan the. Chuloumei kathuicna khou Ravguangc tuang siam gayna tiiloumei sw pu diu, aniu rui na ariu dat masan, hei sei tuang lat khatni lu rui na zayloumei riu swna zaylou puni tho. Amen. Kariak latdanv khou rui ai tuang pat the, Jisu zay pan rui thau thu guang. Cross khou